Сир, ыар санааҕа баттатан, хара суорҕанын бүрүнэн утуйа сытар, кини нүүйэр уутун сотору-сотору сүллэр этиҥнии ньирилиир сөмөлүөттэр, ыарахан артиллерия уйгуурдаллар, оччоҕо түбүктээх түүлүгэр баттатан туман үллүгүн анныгар өрө мөхсөн ылар, сир ыарыыта түүн арыый намырыыра, онтон халлаан сырдыыта тииһигэ киирэрэ, оччоҕо тырыта тытыллыбыт ойуута ыстаммыт, баастара хаанынан оҕуруолууллара, айылҕа күөх сокуона кэһиллэн, ытык халлааны кытары бырастыылаһардыы, тыын былдьаһан борон күдэриҥинэн өрүтэ уһуутуура Икки атахтааҕы маанылаан мэччиппит кэрэ эйгэтэ сэрии хочуолун кутаатыгар кытыаста, умайарыттан атыйата хамсаабыта, төлкөтө түҥнэстибитэ Сир, бааһырбыт саллааттыы сэрии хонуутугар быыһанар, маҥан халаата кылбаҥныырын биэс унньуктаах сыл күүппүтэ. Кинини быспыттара-оспуттара, эмтээбиттэрэ, ол эрээри ойуута быһыллыбыт оҥхой баастарыгар хаалбыт мөлүйүөнүнэн ыстаал буулдьаларын ситэн уҕаабатахтара, хайдыбыт сүрэҕин ханнык даҕаны бэйэлээх луохтуур кыайбатаҕа, уйуһуйбут кутун уоскутуох эмп айыллыбатаҕа, арай кэм, улуу ичээн киҥкиниир, киэҥ куйаартан тыһыынча сылга биирдэ кэлэн ааһар халлаан эттигин кэтэһэрдии, үйэтитии үтүөрдүүтүн күүтэригэр эрэл биэрэр Баһылай хочуолугар уу баһан, муҥха ийэтигэр өрө мөхсөр балыктар курдук тохтоло суох аалыҥнаһар аармыйа хорук тымыр оҥостубут бурҕаҥнас суолунан тохтообут сирин диэки хааман истэ. Араадьыйа, кэпсээннээх киһи күөмэйин оҥосторунуу хардьыгынаан баран холбонон, тыаһы-ууһу хам баттыырга дылы гынна. Тиигинии турбут фронт, сонуннарын истээри, аптаах киһи илиитинэн сапсыйбыттыы ах барда Пятого июля от имени Президиума Верховного Совета СССР награжден медалью «За отвагу» наводчик четвертого орудия третьей зенитной батареи красноармеец Ядрихинский Дмитрий Лазаревич за проявленную личную стойкость и храбрость в бою. Он в боях смело, решительно и уверенно вел огонь по самолетам противника. В результате точной и четкой работы орудия, где он был наводчиком, сбито пять вражеских самолетов. Ураа! Аармыйа Баһылай санаатыгар кимнээҕэр даҕаны улаханнык ураатаабыкка дылы гынна. Чурапчыттан сылдьар кини биир дойдулааҕын туһунан кэпсииллэр. Халлаантан сууллан түспүт үөрүүттэн хоччулуогун мүлчү тута сыста. Ол хайдах эрэ эмискэ күүтүллүбэтэх өттүттэн киһи сүрэҕин өрүкүппүт туох эрэ улахыын да улахан кынаттаах кыайыы көтөн түспүт курдуга. Билигин уоттаах кыргыһыыга киириэх иннинэ киниэхэ ити илбиһи иҥэрэр сонун эрэ тиийбэтэх эбит. Ол аата тыйыс тымныы уһаарбыт уолаттара атыттартан итэҕэһэ суох кыахтаах буоллахтара. Тоҕо бэрдэй, оччотугар тэгил дойдуттан тэҥнээхтэр, хол дойдуттан холоонноохтор курдук тиниктэһэн эрдэхпит. Бу өрөгөйү хайаан даҕаны кимниин эрэ үллэстиэх тустаах, Баһылай аалыҥнаһар дьоҥҥо бэйэтин арыйыытын тиэрдээри: «Истэҕит, ити мин биир дойдулааҕым, кини герой, ураа!» Баһылай төлө көтөн тахсыбыт үөрүүтүн көтүтэрдии улаханнык хаһыытаата, дьон ол соһуччу үөрүү сыстыганнаах ытырдыытыгар бэлэм этилэр: «Поздравляем, Якут!» диэн хардара охсубуттара. Манна сэрии ортотугар дьиҥнээх көрүү туохтааҕар даҕаны күндү эбээт. Аармыйа барыта кини киэн туттуутун тула үлэсэрдии мичээринэн туолан, икки өттүтэн сылаастарын бэрсэрдии илиилэрин ууна-ууна санныттан таптайбахтаан ааһаллар. Баһылай бүтүн аармыйа иннигэр хорсун быһыыны бэйэтэ оҥорбут курдук өрөгөйүн оро анньан, Ядрихинскай туһугар үрүүмкэ көтөҕөрдүү уулаах хочулуогун үөһэ тутан турбута Оҥостуу. Тэриини үһүс күнүгэр саҥа арыллан эрэр саҕах быыһынан анныттан сигнальнай ракета өрө куоһуран таҕыста. Быыс анныттан маҥнай бытархай хара оһуоруолар халлаан саҕаҕар ыһылыннылар, сыыйа улаатан быыгыныы сылдьар күөх сарсыардаҕа кубулуйдулар, онтон иһигирэр тыастаах халлаан хараҥаччытын халыҥ үөрүгэр хаанылыстылар. Ону күүтэн сыппыт взвод кырдьаҕас байыастара окуопаттан ыстанан таҕыстылар, кинилэри үтүктэн эдэрдэр быгыалаатылар: «Взвод, стройся! Бойцы Красной Армии! Предстоят жестокие бои! После них вас будут слагать легенды!» Баһылай взводун сүргэтин көтөҕөрдүү куолаһын хойуннаран өрө биэртэлии тыл этэр: «Наш Данилыч заговорил, значит, будет жарко!» Саллааттар сипсиһэллэр Өй-мэйдээх тулуйбат хабыр хапсыһыыта халлааны хайытта, тоҕута түсүһүү үлүгэрдээх хойуу буомбаларынан тибиирсии, суптурута ытыалаһыы халлаан хара сааппаһын хайа тардан күн туллан түһэн сиргэ төкүнүкнээбитинии бүтүннүү кыһыл уотунан кырбаһа түстэ. Ити кэмҥэ ыарахан артиллерия уот аста быһыылаах, сир барахсан атыйата хамсаан, титирэстии-титирэстии атаҕын анныттан куотуохтуу биир кэм өрө дьигиһийэ сытта. Үс сүүсчэкэ тааҥка тустууга киирэн иһэр бөҕөстөр курдук өрө бирилиһэ түстүлэр даҕаны, уун-утары иһэр өстөөх тааҥкаларыгар күн түөстэринэн кэтилиннилэр. Сир-халлаан умайа-умайа хара хоруонунан илгиһиннэ, иҥиир ситиитин таттаран бу өлүөхтүү бөтүөхтээтэ. Баһылайдаах инники кирбиигэ сыталлар, арай көрдөҕүнэ, ньиэмэс тааҥкаларын кэнниттэн тииһигэр тиийэ сэбилэммит, тыһыынчаннан өстөөх байыастара хара долгун курдук бааллыран таҕыстылар. Аптамаатчыктар, пулеметчиктар уочараттара үүммүтүн биллэрэн: «Вперед!» хамаанда окуопалар үрдүлэринэн сатараата. Окуопалар моҕой кыыл курдук эриҥэлэҥнэһэ түстүлэр. Үөһэттэн-алларааттан аат ардаҕын омурда-омурда ыһар буулдьалар быыстарынан саллааттар иннилэрин хоту ытыалыы-ытыалыы өрө сүүрэн таҕыстылар. Баһылай от охсо киирэн эрэр киһилии икки ытыһыгар силлээн бардырҕатта уонна «За Родину! За Сталина! И за наших родных! Бойцы, в атаку! Вперед!» диэн хаһытаата, тытытын туппутунан өрө ыстанан таҕыста даҕаны, илбирэйбит киһилиин инни хоту сүүрдэ. Икки чабырҕайа тиҥиргэччи тэбиэлиир, хараҕын үүтэ көстүбэт «Вперед!» Баһылай бэстилиэтин өрө уунан дьонун күүркэтэ хаһытаан эрдэҕинэ, уҥа илиитин аата суох тарбаҕа аһый гынна уонна бөрсүөх холобурдаах төбөтүн мунду ууга умсарыныы туора көттө. Тоҕо дьиктитэй, ити ама кини тарбаҕа көттө дуо? Омуннурбут хаан эрэ ыһыллынна, тарбах аайы бытаарыа дуо? Тэтимин кубулуппатаҕына табыллар. Помпея тиһэх күнэ диэн манныгы этэн эрдэхтэрэ: ити аармыйа хааһы курдук буккуһан, тааҥка-тааҥкалыын, буомба-буомбалаан саллаат-саллааттыын, сир-уоттуун өлөр хапсаһыылара уҥа-уҥа тиллэр. Петя кэккэтэ сүүрэр кэмигэр Баһылайдаах икки мүнүүтэ холобурдаах хаптайаллар, взвода улаханнык эмсэҕэлээбит, Сирия кыа хаанын устубут. Ким охтубутун охтуотаан дьыалайдыыр суох, арай өйдөммүтэ, өстөөх киирбитигэр киирэн сытыллар эбит, танкалар хардаҥ эһэлии бу үллэрэҥнэһэн иһэллэр, кинилэр даҕаны сүтүктэрэ элбээбит, куус-хаас тойугун туойа-туойа алдьаммыт тигр күлүгэр саһан сытар байыастары аһары көттүлэр. Баһылай чугас буомба тоҕо тэппит олхойугар саһыах диэн Салиховка сапсыйда, уол уҥуоҕа халыр босхо хараҕа дьиримнэс: «Буолун-буолун барыта ааһыа, быан бастакы уокка киириҥ, өйдүүбүн ыарахан буолар, тулуй!» Баһылай уолун уоскутардыы түргэн-түргэнник сибигинэйэр.